Kilarsarfimmit kangimut sermersuaq tikeriarlugu Kangersorngup alannguatigooriarlugu ulluni qulini Kapisilliarneq upernaaq manna. Tassa ullumikkut arfininngornermi Kilarsarfimmut tikippugut. Silagissuaq alianaak. Ingerlaallaatta timaatigut pavuunasermik killingatigut Kapisillit tungaanut ingerlaartussaat tallimaat. Alianaannerinnarsuarmi kitaatuma akussuarmik ulikkaartut qinnguanik Kilarsarfimmut pivugut. Soorlu aasarissoruttornerani upernaap ilisarnaataa atuutilereersimasoq. Kisianni nuna naggorluppoq suli. Tassa maannakkut majualerpugut Kilarsarfimminngaanniit. Kunikasiit illuaraat tungaanut tassa taanna tuttuuteqarfiunikuuvoq ukiorpassuarni tuttuuteqarallarami, tuttuutillit illuarisartagaat. Taava Kilarsarfimmi aqagu aallarutta qoorsuaq atuarlugu nerngallaareerutta sermit eqqaatigoorluta. Taava Kunikasiit illuaraa aqqusaajutigalugu Kapisinik angerlaartarnitsinni qimatugut aqqusaassagugut. Taamaalilluni sipaarnarnerujussuusarami sorpassuit nassarnagit, utsiitigaluni aqqusaagassinik qimatunnaarlugu. Upernaakkut nuna naasorsuani ulikkaavilluni ajorteruloorulorluni. Timimut peqqinnartarsuaq. Miti taakku piukkuttuartarami. Aammaasiit ilummukaleriarata mitinik pissarserikatakkatta toqqorlugillu angalanissatsinnik. Tassa siornatigut iganikuugatsigu aamma tassani marluinnaalluni. Siaasarlugit aamma taamatut. Taakku aamma nerivagut taamatoqqissaaq. Mamartorsuusarami tamaani asimi pillutigut. Mamartorsuusarami. Ullaaq ippassaq sialualaartorsuugatta maani Kilaarsarfimmi. Siallingaatsiartorsuugatta maannakkut nittaamivoq. Aamma nuissaq kivigamik aakakku sinneruttut. Qilaarissiartorpoq sukkut tamaana nittariartorpoq aamma sukkut tamaana aapinga seqinersua. Appakaateriaannaaviuvoq nuissaq akornisigut. Tassa ilaqqissilerpoq. Uani ilaa tassa paniarluttorsuanngorpoq. Kangimut ingerlaartussanngussuugut. Maanngaanniit tassa ikuuna qummukassaagut Umiiviarsunni. Umiiviarsunniillu tassa uujariaanukassaagut Kuussuannguamut. Taava taamaasilluta apuutissaagut Kuussuannguamut. Qummukajaakku nammataqarluni taqussat nassataat assigiinngitsullu taakkua aallaqqaammut malunnarpoq. Pikkunartupilussuuvoq qummukaakku taakku kiagunnaqaaq aamma kisianni aamma oqiliartulernerani malunnarpoq tassami sivitsoriartornini angalaneq ulloq aappassaa pingajussaa sisamassaa qummukajaakkooraagatsigit malunnartarpoq aamma soorunami nukigut immaqa nalujunnaarlugu atulersimariaratsigit. Kiisami apuuppugunngooq Aasivitsinninngaanniit kananngaanniit majuarpugut. En time qummut nassataarpassuagut nassarlugit. Pikkunaqaaq nuanneqaaq. Tassa massakkut una uiariata kanungaaruttugut ammukaartussanngoratta. Nuann. Utoqqarmiut Kangerluarsunnguat Qinngorsuaq. Aana najakuuat. Tassa kuiata ateqaassutaa tappavani kiluani Kunnannguaq nakkaaviata aariaa takanna kuunnerata naaja imigiganikku. Taava aajuna uujariaq, tassa uujariaartugaat una portuneq. Tassa taanna aajuna kigajartannguaq uunga qooqqersimannga atuassavarput arsamanataalimullu tassa kuussuannguamut arpassaassuup takanna. Aqqassuugut. Kusaannaq makkua tupinnaqaaq aamma aqquteqarami takanuna, uanga takorluunngikkaluarakka inuit aqqutaannik qanoq taasariaqarnerput. Aqqutigippassuit inuit uumasullu aap. Tupinnaq isikkivigissuaq aamma aakani kusanaqaaq. Sukkaluaqaaq maanga kapinernermut. Aana, aatsaat. Kaa ukuma qanoq nerisartakkat? Tassa orsorlugit panertulerlugit. Tassa aatsaat. Tassa aatsaat. Qeerarmiut tassa mamartut. Aajuna kuussuannguup kuussua. Una ila. Una, una tarra. Taava aasanna ungalleq. Aasanna kitaatunngitsinni. Tassa kuuttaaq. Una majorfigisaraluaratsigu una. Taava taamaalluta Piitap nassaarisimagamiuk takanna misilillugu. Tassa kuuttaamik ateqalerpoq. Aajuna. Naajaku, kuuinnikuusaa. Tassa aajuku innaarsuit pingasut. Tassa Qoorup Nunaat. Tassa una uiariaata qooqqinerigamiuk takanunga kuussuannguamut aqqarigaa. Aamanna una manna nuna innaaqqinneq. Tassa sava ininnaarsuat. Kisianni tassa aamma arlaasajaasut aamma toqussimagamikku tamaaniittut arlallit savarsuit tassa inigiunnaarpaat. Ukiut tamaavisa naammattoortuaannarpugut tamaani aterteraangat. Kisianni tassa tammarput. Ajoraluarpoq. Inuttassaasajaasimagamik. Maanna tassa arsamataali qimmutsiarparput tassa, ammukaratta qummut aallarpugut. Ilaanni aatsaat aallalaarpugut, aatsaat nikilaalaarpugut, aatsaat pingajortortaaluunniit immaqa angilerpulaarpugut. Suu. Takanna sisorarsuit kakkua tassa aterteriaa. Aterteriaaniit taava qimmulaarlugu inissippugut. Suli ilaanni paungapilussuaq suli. Aatsaat ilimininnguani appakaappoq. Tappavunga kangiani sermersuaq ersiaqqalaarpoq. Nakkaasorsuat qaqisariaa tappava qaamanersaalluni qaarsortarsuat ersipput. Tassa maannakkut Aasmataal qiterpariartorlugu ingerlaarujoorpugut. Tamakkuussuamik. Tassa qanga 2000 sioqqullugit tamanna kuuttorsuuvoq ikaagassaanini. Tamaana pavuuna ippittaatigut tamaana qulaatigut ingerlaartarput. Kisianni tassa ullumikkut soorlu maannakkut ikaaripput aamma. Taamanikkut qapungaarami ikaagassaanut ajortorsuuvoq tamanna isertorsuulluni. Tassa nunatta silaannaata allanngornera nunarsuarmi tassa peqataalluni aamma allanngornera tassa. Issumarsuup tasersuata imaarnerata kinguneri. Tassa tamanna qinnguatungersuaq tassa saqqaa. Tassa savaqarfissuaq tassa tamanna saqqaatungersuaq. Attorneqarneq ajortorsuaq. Tassa taakku Kapisilimmiut savaataa nujunnikut. Tassa tamaanga ukiorpassuarni kinguaassilluni. Suli tassa tamaani uumarujoorpoq. Uanga qinngutorujoorlunga. Allamik peqassasoralugu piaqqisartunga.